Quaklaina Khagi Leihao Makong aduda Laidibi Fumlamba adu Sijatumbi amadi Leihaudu Khangbanati Quaklai Masiladuda Ashumna Soli Khangni Banakoi Kumai Nungaini Michi Pena Yengi Kumai the Oidunate Lakbani Hauzikti Kumai Hena Nungairani Khangni Noi Harao Rao Mayu Magaitamna Satkri Leihao Hoi Khagi Leihao Makong aduda Amuk Onsilaga Yanglami Numisu Asumta Silai Leihao Gi Mama Masa adu Lamta Thangzaga Oiri Numit Hekta Baga Sangan Saraga Tumna Bahotnai Leihao Hairi Ima Mapalda Nuksiyam Silobra Sijatumbina Ha Sili Sitpa Kaktagi Wadunati Nonglay Nungsit Sitkadabasumali Horensi Uri Wauriba Lamta Thaga Oiri Tawan Misaksu Thokpa Amata Urakti Nongthi Nongba Oina Tawi Leihao Hairi Ima Ngasidi Lamta Thangzaga Oiri Khullekai Sida Leiba Mi Amata Mapan Thokna Ramaroi Sijatumbina Hairi Kanana Butukninga Doinuda Lamta Thangsinina Nangsu Tumna Batauru Nasado Inganganu Nakong Nakuto Nungsit Kasit Pasida Asingba Afaba Nungsinati Sitlibasi Lamta Thangzigi Numisida Leihao na Aishu Tumaki Ima Sutumna Batapiro Ima Maitha Apabado Adu Oina Piramo Aiki Sijatumbina Hoi Hoi Asum Tauna Numidanga Duta Mamam Sa Adu Tumthakri Ngasigi Lamta Thangzgi Ahingasi Khullekai Asida Leiba Leira Kulaksing Adu Mi Amata Satnadi Leikai Pakang Ngausinaba Kharamasu Adumak Amamatheng Phauba Leibani Adubu Ngasidi Tumit Phauba Paikidri Ngasigi Ahingasida Leihao Hoigi Hainabi Mafam Ukuma Padu Cheliba Athenba Isingi Khongduda Lemlai nga mayam amasu chaba horai Leiba uku adugi manaktasu mi leibagum murum sonba khonjel kaya amasu tarai Leihao hoigi yum yaudringaida leiba boroi makhong adu mi langbadawna tawkri mi mayam lona sibon khangki ukhini matagum wari sanabagum asida sunati ngasidi haisna mapagi wapal adu mathi fongai watol sing adu haigat haya sanai lamrong ahum phangba ayambadasu mi langbagum mi tinbagum Nongyai sabuk sapchanani Leihao hoigi maning maya adu haudong kana signari karigum badana yena khada oine tai aduga karigum badana yumthak oina su tawi Leihao adu tumlambadagi haudong angnabagi makhol singaduna maram oi mikap thorai mikap tholakpada tariba makhol aduna masa adu yamna hainadaba phaurai Leihao adu tumlubaga amadi masa adu afing afai oi apunaba amana pubagum Lamta Thangzini haibadu madi kauthokri Taba haiba ngamdrabaduda haudong singnabagi makhol adu mama su haudokta ahing aduda mamang thong adu hangdoktuna haudong tanba thorai makutta chaya musupai Leihao na taningdabana sirihi awoiba kai digi haudong singno aikhoida la imali lekai sida leiba haudong pumnamaksi asi hairaga Leihao adu thong adu hangdokli aduga yana kha adomda thaumai adu pairaga thorai matam sida Khagi Leihao makhongduda phiru khumbi nupi ama laidibi sanaduna leiba adu Leihao na uri madu ubada Leihao adu wa ngangba thokhiri taibang mi lakpagi samin phangbada Khagi Leihao makhongda leibi laifatabi nupi adu mamai adu laidibi adu de yenglambadagi fatlauna onthoraklaga Leihao de yenglaga noksilai Ita lao Ita Khagi Leihao makhong-sida aiga sanasi lao Leihao adu humang anapikai masa adu masilda di kangthokti adubu thamoida di pakhum pirai ai ngamoi nang kanano haibadi aidi masa khangdi aina khangbada nangsi taibang mi oigani haibadi thajadi nangdi aigi taibang panchigi nati ai angang sunati kari maram laituna aiga nanga sanaminaga dabano Khagi Leihao makhongdudagi nupi aduna amuk hairi aina fajana haibasida yadri phai aina puna sanaminasi haibasi nangna yadrabanina hayengwai nangi taibang phaudriba angang adu taibang mang phaunarapa matamda aina kaidoba ngamgi haibadu namit thitna yengu aidi maga laidibi sanagani maga mata oigani Khagi Leihao makhong sida phiru khombi sanagani yengudana ngami ngamdi haibadu
aina kaidoba ngamge haibado matam maduda Leihaugi masadu nikri magi iliba fiyatuna mabuk ado khumchili nupi aduna amuk mangonda khudomi thilai nangi handak pokadabasi nupi ngaktani ani pokani phaibok ani dugi manungda amadi aiga sanaminagani kanana thingba ngamgani aigi lambida ayetpa piraklabadi misak ado aina kaidonungda lemna tokloi Leihao adu Khagi Leihao makhongduda leplibi nupi aduda tingak munna yengduna laikri mama tanaba kaugesu masil marai ado loinamak phajinkhri laugesu ngamdi masa ado thak niktuna lei siensi kadai sasi kadai masa ado humang anapi kangi magi mitmang maktada Khagi Leihao makhongda leibi nupi ado masa ado numit yunggi sungum naptuna Khagi Leihao masa tamna kakhatkri aduga yan thaduna sanaduna laikri no kheduna nupi aduna amuk mathaktagi Leihao yengna hairi nangi nasado aigi imanabini Leihao lawai luton sam ado chap yungi Leihao ado imungda sensinge tawi hanak mukti thauna amaga loina tuna adubu makhong ado laithek tuna thongsil mapala aduda Leihao ado tusali aduga mabuk ado laimai aduda yashin khri Leihao kana laura ima Leihao na ima haina kana lauraga kapa ado tabada sisa tumbi ado tumlambadagi mikap thora afing afai oina tariba khonjel adomda sen thora Leihao na thongzel mapa aduda mabuk adu yasin khibana chaina phangba makai tharo maro onduna laiba ado sija tumbisu thengnari sija tumbisu punganga khri lamta thangjigi thenglaba ahinga sida ngasi masa nupi asina oiramliba phiyom masi tauramliba maung matau adu khalobada sija tumbi adu wakhalna lamba fangba ngamdi chamam nei masabu laikat nanaba kana hotnei sija tumbi adu masagi mata waduda angakpa haibadu oikri Leihao du sor thingkri mabuk adu yasin khibaduda saina aduna maram oi wakhal tadna laimai thak aduda wan thaduna laikri lamta thangjigi ahinga aduda sija tumbi adu angaubi haibadu oiri masagi awaba matawasi kanagi mafamdabu sangtuna kokpiyu hairukani mahak ahinga aduda masabu konuna kapi masagi khudang miul adu lairibra haiduna su yengi Leihao imagi bima Leihao leisari ngaidigi hauna nangi angamarai khangdebi sajal adu tawnu haidro aina imana kayarakno nahaki nafamda haikhibadu Leihao adu wangang bathokta wakhal tadana adumak leiri lamta thangjigi ahingasi kanagi chumating phangdana chija tumbi adu yamna wana masa adu konkhatlaga imung tamna pusilai masalum tharabi Leihao adu konduna amadi samduna pusilakpana ahalgi matam oiraklabi sija tumbi adu masa adu sadok thongli sija tumbi adu nonganba ngaine leli masa adu konduna tamtiraba lamta thangjigi ahinga adu adumna loisinkri ahing adu loikiduna amam angan sinaraklabada sija tumbi adu masa nupi adu thanamlaga thangnaba masi manem singi mayumda sieli masabu senabiramu yangsinbiramu hairamlaga angangi maramda khangbi laikai du de leibi yaifabi adu kaururi yaifabi amadi laikai gi nupi khara ama sanglaga Leihao adu laikat nari yaifabi na hairi ine hojik pudi kashu tawroida aina semiba mana masingi hidaksi apithak labadi magi masasi nungai tabal lairamba adu pumnamak pharagani sija tombina ibema nani hoigidi misu leisadi nanaw nupi asi khara phajana yengbiramuko amuk hana asumna tawdanaba yaifabina ine sija tombi Leihao si chaba thakpa changnai hanbiu masasi iyamna wali masang oiba pijabiyo aduna su ayambani handak maraksi mahaki masasi akibagi wakhal ka hena khanjinbagi mami amasu uyi masi phati taibang phaurakadoriba angang asi masigi mami asi soidana tahaugadabani sija tombina khangde bema nani hoidi nangna khara fanaba yengsinbiramuko yaifavina adu ine wafam amata haijagi sija tombina kari wafam oirabano yaifavina Leihaugi taibang phaudriba angang asi phaibokni aduda sija tombina aduda kaidoraba
ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯈꯠꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯨꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯆꯥꯡꯖꯧ ꯆꯣꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯏꯔꯝ ꯈꯣꯡꯂꯝ ꯐꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩꯖꯤꯡꯈꯩ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯟ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯟ ꯁꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯁꯤꯜꯗꯒ ꯂꯩꯒꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯤ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯏ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯁꯟ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯗ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯗꯣ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛ ꯇꯤꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯈꯠꯄꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯡꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯔꯝꯂꯤ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯩꯐꯝ ꯅꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯍꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛ ꯁꯛꯇꯣꯔꯛꯄꯗ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯩ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ
Leihao gi nupa su macha nupi ngakta pokli pokliba asisu amadi mi khwaiga manadi asi haibasida matu macha asi inthok piba haurei mirai ba haurakli Leihao na mapamda sanglaba sahi kayama laiba adu magi nupa atunadi karimata hairakti matu macha nungsiba masak khangkhidri nong phadoka lai macha sing unaba laklabasu macha nupi ising chawbido ma kaktani luna tawjaribado macha nupi atombi Leihao nu adudi mirai biri mi khwaiga manadi asi haiduna macha singi marakta thamliba khetnaba adu Leihao su khangi magi nupa mangna sumna tawbasi Leihao gi wakhaldi nungaijaramdi nongmagi numit amani Leihao ga magi nupa ga adu marai tawnarami Leihao na hairi moi babung na khanbi si karino isa singa sigi marakta asuk yamne khetnaba thambiri si ngasi thamliba khetnaba sina tungda angang asina chawraklabada yamna akaiba oirakani kharasu khanthabiyo nasagi nasa ngaktani Leihao gi nupa Basanta Leihao gi wai singa tuna yamna saunginglami Basanta na hairi taningge Leihao ai nangi nafamda asa ka yama thamlubani isa nupa amata pokserabadi kaidorudoino nupi ani asina nupi na bu yum lepa yabro poglabasu mi khwaiga manada ba pokminari basi as soinai bi ama hek poksili mapa oibai di pamdi Leihao na hairi moi babung nangi na silmakna adugumba tahabada tukasaba wahai hairabako isa si ai thantagi isaro ai mamani nupi yaudana taibang panasi oibi yaba nati Basanta na hairi Leihao hawjiksu matam leiri angang masi hatokhrasi kaidodoino mimana da bisi yoklaga saba thakpa wanabani kaisu kanadabada hayengwai sawraklaga angang asina wakhal tarakpa masana masasi mimana dre khangjarakpa mikup aduda aikhoida onsinduna hangakadaba wahang adu kaidobugi aibu pokpiramlibano haidun hangakadabadu wanga sigi pakumadu nang piba ngamgadra Leihao na hairi mimana drabadi hingba yadi taibang pana sigi chanabi ama leibra nasabu hatoksi haiba ngamba mapagi thamoy adubu Basanta na hairi nangi mitki piyadu uraga pangthagadaba Basanta nati nangna nupa ngakta poklamba ama faba adusu nati taningdi nangna kapsi lauksinaribado Leihao na hairi angakpaniko nupa oiba nangi thamoysi nupi nupa chap manabasi Basanta na ai sungta hek taningde haisini nupa ama fawba pokpa ngamjadaba nangbu kaidogdoino nupi na tawba ngamdaba kaya amasu nupa na loinamak tawba ngamlibasidi Leihao na hairi nangi pukning na lawba pirib ado aina semdukloba ngamloy nangi akuwa mityeng puksial pikwa mataw aina honganba ngamloy aigi sa singasi aina mi amam oinaba semgani Basanta na hairi yengba taredana kayam nari lay haibado kanaro Leihao miya mangasida aigi ijat yongano ai yamna ikai nasa singasi sauri yumda halaknaba tawro numit afaba ma yenglaga asi hairamlaga Basanta adu satkri ningba kairabi Leihao adu mangol ukhokten aduda nga tuna hekna kaptuna lehauri kari nungi yum paluba asi thokani khangamlabadi panjaramloi Leihao adu khaldi matam mabu maning handuna semdokloba yarabadi semdokani haina khalli matam kharagi matung ising saubi amadi Leihao nu adu marol fajana sengna thorakli yamni cheksingadaba matam oirakli phaibok oina pokpa mama apa singna yamni cheksingadaba matam marol thokpa matamni ising saubi amadi Leihao nu adu masil manau adu ayama matamda loina thuna sanaminai ani adu masin mare sengna thorakpadagi wa ngang ba fajana ngamakpadagi asina karino asi haibagi phaibok ani gi masada loiba nairaba khangningbagi itil kayamasu phawrami nongmagi numit amani numidang wairam ama makhoi ani adu phak ama tha thuna mangol masi amada tumina fami adugo wari sanarami ising sawina hairi Leihao nu na kari hagi isi ising sawbina kanagi makoksa sige ima makoksa sira
ipa makok sira karamba saningi nangi apamba hayo Leihao nuna ani maksa ningi ising saubina angaupi ani maksabadi fatti ama khakta sagadabani Leihao nuna yaroi aidi ani maksa ningi hairaga ising saubina ningai taunu fatti laina sauni ise wa haigi saba tarabadi ama khaktani ani di sahaidi laina su yaroi Leihao nuna amu hairi adu oiragana ipa makok saragi ising sawina yare adudi aisu ipa makok tu saningduna lairibani aisu ngasaidagi Leihao nuna hairi ipa makok sabada yanarasiko asumna masil manau phaibok anina sanariba wari adu sija tombisu lona thongjil marumdagi taruri ani aduna sanariba wari adu tabada mihul mafam sukhidri wafam asi masanupi Leihao gi mafamda tamlammi mama masa ani adu wa tanarami thunamak akang ahi ama tanaraga lai khoiram thoktaba sungya mang yarui khanarami sija tombi adu faiboki lai khoiramba haiba maiba bisa kaururi afaba numit ama tanaraga lai khoirambagi thaurang tauri thaurang adu loirabada lai khoiramba numit adu maktada ayuk ngantana lai bisakna hari ai si bima lai khoiramba hoba yarani numit suwato lomdringai lai gi thauramasi loina batauksi sija tombina ai si edi masigi maramda karimata khangdi ibungona sina phani haibado tawbiyu bisakna hari hoi isi angangani ado puthokpirau phida somda phamanbiro sija tombina phagani ibungo asi hairega Leihao bu masanupi ani ado phanek setuna lai khoinapam aduda puthorei ani ado phakta topna phamali maiba pisak ado phaibok masil manau ani adu ubada tu songkhiba khangaudi angang ani adu onsin naraga amaga yengnaraga mamon masil melaga khi launa no angang ani adu ubada maiba adu masada yamna hainaramdi bisakna laton ani lokmai taret ki kabok angang ani adugi mafi maro khudai ahum konbi phijol ama hairuk ahum pana ahum laisu khara sapu ani saring ani laifidibi saiting khang taret langom huimuk sangba ama yotpi ahum sengmut ahum atai polam singkharaga langi bisakna hairi nahana tawba yarabani matamsi akharadi khuyau naramali adubu masil manau ani asigi afaba yaifaba oinabadi chillagi asi hairaga amayo pisak adu khubak ahum lakhutuna lai khoiramba adu haurakli usan maira thanduna mangol duda usan maira adu chak bahawda ngairi akan banuksit ama sisillaklaga mai adu muthatkri yana khada hauriba Khagi Leihao masa sing adu nomba haurai asat palaising adu loina makelakli masa singdudagi nungsitna leimaida kelakliba Khagi Leihao sing adu mangol lai khoirampham adu tamna homjil halai maikai salai khangdana bisakna hairi isi bima nungsit fana sisilaklabasu lai khoirambasi loidi fawadi kanamata mafam sidagi hawatpasu yaroi masi lengbasu yaroi akan manuksit marak aduda angang ani adudi mamit pangba ngamdri maiba pisak adu yamna kanna hotnathuna lairinge duda tanja aduda phiruk khumbi Khagi Leihao makhongduda leibi nupi adu mahaki mitmangde leplari nupi aduna lai khoirambagi thienduna thamliba chapu sing adu tap launa pai aduga amaiba pisaki makok tamna pop launa thomi adumna tawba adu kanamatagi mamit maktadi ubanati sukna tangi mamit usanduna lairibi Leihao nugi mamittani uriba adu maiba pisak adu nonglei nungsit marak aduda Leihao hoigi mangolda ta aduna lei masa adu phaijai singkri ik launa mamit mana adu ngoro ukhatkri tawriba matawaduda Leihao ga sija tombi gadi gyan mangkri usa maiba asi haina Leihao no koirau laure
karamna sapu aduna magi makoktuda paribano haibasi mahak masasu khangjaba nati Leihao no amadi ising saubi adu famlambadagi sumangda kumtharaga nonglei nungsin marak aduda koisien sentuna chanaba horai masildana asumna soli nungai jai ipa makok sadauri asi haituna chanai koisien sentuna chanai asomdana Leihao gi mama masa adu tafung khangdri wakal tadiba maiba pisak adu wakal tana balaknai pisaki masa adudi kainom taukri Masu ani bulak sinaba sumangda kumtharai sija tombi adu Leihao na pisak adu kana laikat nari sumangdana angang ani adu koisien sili nonglei nungsit aduna liaptana laijabi thaduna kana silai sija tombi adu nungsit marak aduda masu ani adu koikau kauduna koitan tanari adubu masu nupi ani adudi mana kauba ngangba adu sungta tabiramdi Leihao no su tarang amada taukri Ising sawi aduna mathanda khuba khutuna hauna no I Sija tombi ado ikhang khangauduna kana gumba amana phiji paithuna tunglomdagi yala I yengthok lobada Khagi Leihao makhongda leibi nupi ado phiru khumbi ado oiduna leiramli Sija tombi su nupi ado ubada wakhal taadna leimaida haithakri Numitugi lai khoiramba ado pungkai kairi Thaudok adugi matung maiba pisak adu taibang mirol takhidri soinaiba punsi ama lenkri Leihao nugi masada Khagi Leihao makhongda leibi lai fatabi nupi asi mamana mirol lingai ongna khiba oibana madugi matik mihai adu mangonda loinamak hanchilli Leihao nu su mimana khidri sahi kayam haukri Leihao nu mi khwaiga manadi Ising sawina fauba mabu nungsibidri Khagi Leihao makhong aduda anamba matamda chawba sare pharaklaba matung asida ayuk nungthil numidang ahumaktada chanaduna laikri Leihao nugi asigumba sajal asi Leihao di yengba ngamdi wakhal yamna wajaki Leihao nu adu choibadagi hatkibaga sakmanaraba thaudok adugi matung Leihao nugi singamdraba thawai adu lairam leina tinba ngamdratuna Kwak laina Khagi Leihao makhong aduda phumjilamba laidibi adugi manung aduda Leihao nugi thawai mirel adu changkhri laidibi adu kari gumbada phiru khumbi nupi adu on mangami kari gumbadana Leihao nu adu fattaba lai adusu Leihao nuga sago nakri ani adugi apunba oikhri matik laibi saithabada mawal abi fatrabi Leihao nugi thawai mirel asi oiki oningbada on mangambi Sayon pubi Leihao nugi thawai mirel ni thawai mirel asina mahakpu hatkibagi damak laisna gi mathakta laman khumba asini laisna halaga masa kaina bagi maisak phangbada ising sawina waba adu uraga kalak penba asini mahakna khanjariba asi ningba thungada basi adubu ising sawi adudi khongun mutkri masa nupi laisna gi mafamdagi Maiba pibarel na ngasaidigi matam changna lai khoiramba asi masigi mahai fangli thawai asibu manghannaba amata ngairaba pambai adudi Khagi Leihao makhongda phumlibi lai fidibi adu mai tharaga manghanba asini laisnagi awaba kokadaba si adubu lai fidibi adudi manghanbada araiba thabak amadi nati Leihao nu adu isam chamba thawai oidabana seksina khut thage khankri Pibarel na nupi masa sigi mating asi aina soidana pangani isa gumbi asi maba fatraba thawai sing asina kaidaunungda maduna masuallaroi Khagi Leihao sisu yanthattaba yararoi life dibi asisu mangandaba sungyamak yararoi madu maktada laisnagi awaba si soidana kokani hayeng nongalakpaga magi yum masida amukta sattaba yadri Asumna pibarel na laisnagi awaba adu koknaba poram khuding adu chinduna thamkri asomdana kamdauri laisna adu ahing adu maktada ningaidana tumli wakhal adusu yamna wana khallaga tumkhibani yum aduda chekmok lauba makhol amata taba yadi ahing aduda mikap hekta thorai masa adu yamna ihai haininglamdi ahing mikap thorakpaga handakti lining pare setna laikhibana Masa adu
ka hena aki akhangdi faukhidri aduga amaromda yumdagi hendoktaba mamang thong maning thong adu hangdoktaba ahal lamalna hainaba yumda kiba fati haibadu ningsinglaga laikhri yum haiba asidi yumni ki famthokti haibadu laining thau laimre lairi haiba asini ahing tanglawlaina thangzilaklaba matamaduda huirem tomalgi imungdani fatrabi lairingi thawai mirel sanglaba tomal adu tumlambadagi famung adudagi phuklauna haugalai longna haugalai mamit ani adu khangpang pangthurai angaubu ngakta pangi magi ka adudagi thong adu hangdoktuna tumina thorai yumduda lairiba mising adu tumkhrabar haithuna mamit ani aduna fatraba thawai oirabana singsinduna yengi thawai asina tungkri khangduna mapa langda thorli nungai jareda taibang pana sida amuk halakpa sidi sidagi hena nungai ba kada idabu lairam kadoino leitha khigani aidi taibang pana sida leiren aigi anauba wari hauragani asi hairamlaga leirengi thawai mirel adu kwak lai hoigi mangolda mapala tuta mitna kupada leplari ahing mingsel kanglibi kwak lai adu haudorakli kwak lai adusu laisabi sari hanubi oiri matam sidadi leirengi thawai mirel atuna kwak lai asi haituna kwak lai tanaba kaurai matamduda kwak lai adu ningaidana tummi kwak lai famung aduda tumlambadagi mapalda kaurakliba adu khonjel aduna maram oi mikap thorai kaino aina tariba khonjel asibu aina tariba ngasigi khonjel asi aigi inem lairengi khonjel soidana oigani sahi kayagi matungda masib oiba yagadra oithokba yaribro ai mapalda thoktuna amuktangdi yenglukhigi aigi singnaba pumba asi koknaba asi hairaga kwaklai adu mapalda thorai kwaklai mapalda thoknuna yenglubada matam maduda mangolgi dari kafam maduda huirem tomal adu leptuna laiba adu mahaksu uri huirem tomal leptuna laiba adu ubada kwaklai adu pungak ngakri takriba khonjel aduga oiramliba fiom masiga onthokna khena khrida leirengi khonjel oina taraga huirem tomal leplamba adu ubada huirem tomal yenglaga kwakleina hairi kari leire tada athengba hingasida nasenbu kaubadi leirengi thawai sanglaba huirem tomalna hairi nang aibu khangdrabu kwaklei nangi nanem ibema leirenduni khonjelna nupi masana nupa magi mitmangdadi huirem tomalni lepliba asi aduga khonjel aduna manem leirengi pumnamang asi ubada tarobada kwakleigi masadu ngakpana kham thingkhri kwakleina amuk hairi kaino haisibu masibu oithokpa yabra matau karam oithokadabano leirengi thawai sanglaba tomalna kwakleigi mafamda matau karam phiam asi yawrakhibano sana leihau makhongdagi nanthораkhibano haiba adu loinamak liri leirengi thawai aduna hoirem tomalgi haksang aduda saidong khibagi wari adu libiri kwaklei mamitagi mapi adu taba makai lepa leitana hekna kappi leiren su kappi ani adu o khongai kapminari wari asigi 15 suba saruk matang si loisari wari asi pathok saba matamda soikhilan khibi yarabasu mayamna ngakpiu wari asigi makha mayam puna amuk ngaiminarasi